Bwanyima y'okuhurira amakuru g'okubura kw'omwana ogu, rdc wa Rwampara Harriet Nakamya na n'omuny'ishengyero wa Rwampara County Amos Kankunda n'abandi beebembezi ba disiturikiti ya Rwampara baahika aha rutindo rwa Katenga orurikugaita Ibale Seero hamwe na Kyesika Seero ahu omwana ogu yaagwereiremu Orwakana orwahweire. Ari omu kya kangahe? Ari omu ky'okubanza. Arikwingana ki? Emyaka etaano n'ekicweka. Yaabikwata byona yaabirya. Eshaaha musanju kumanya ngu naakurya eshaaha zingahi? Eshaaha ikumi kuza Orwo kumwakiira. orwo n'orwakangahi? Gari orwakana. Ah, hati tutegyereza shaaha ikumi omwana abura. Kwanga kuzinanga kuzayo. Nomaho eshaaha nka zingahi twizaho nk'oruzurazura. Ikumi n'emwe. Orwakana. Orwakana. Aha mugyera ogu twashangaho akadishi aku omwana yaabaire akomiiremu entanda kandi n'enkaito ze zaaba zihatami omu kifunjo. Aha nkaine batabani bangye aha twakyere kwija ngu turonde aha ishomero obundi barumuna be abandi abanywani be bakaba bamutwire kugira ngu baze kubararara titwahikayo kutwahikire agyo entanda twahaho amasiko kugira ngu hati nomanya entanda ekagireetsire n'ekindi nogira ngu erugire oku oruguru iwe hati tikirikumanya tugiye tuta tugaruka rufansi aha ishomero tuzayo kuronda ki abari abaana abu nashoma nabo tushuume tuzeyo twahikire hariya tushangaho ebifunjo biriho ebitiito biriho munonga twagira tuti eh ezi nkaito zikaba Mistress okakimanya omwana akabura okakimanya ryari? Mazima omwanya nkakimanya abo abazaire baherize kugira ngu omuhazi shaaha emwe. Orwakana. Orwakana. Akuba akakora ekizaamu eky'omukasheeshe nka mbareetire beginning yakora ekizaamu ky'omukasheeshe shaaha munaana twaronda omwana yaaba aratugira ngu abazaire obundi baamwosheza hati kuba ndi aho emwe ninza kubyama owangye reeba ishe ateera nti hati omwana wangye yaaba naija kurya titwamureeba. Abatuura b'ebyaro ebi nibagira ngu omu rwizi omu ahu barikurondera omubiri gw'omwana ogu Harimu n'enjubu erikubatamba eikono. Ekafutaara harimu abahiigi bakagitega bagicwa okuguru mbwenu hati aheeru hoona nangwa mbaire nateereireho n'abawuwa naanye ku mbateereire bangire ngu pooriisi niyo erikugira eta niyo ekubaaraatira. N'eshaaha z'omwazyo abantu baaba nibarabaho neeteera amaizi abantu mbwenu waaba waahika nohurira waagira obwoba. Nambwenu kutandika omu shaaha nka ishatu ina omuntu nibatiina kuraba aha. Beitu hariho amatsiko ngu orutindo oru rwatairwe omu puraani okukorwa aba UPDF Engineering Brigade. Tugumizemu nituteera omuranga twagambaho n'aba UPDF Engineering Brigade kuba nibaronda purojekiti ei baakutukorera Rwampara itwe twayebembeza ki orutindo oru. N'abazaire mwena abari aha Abaana baaba murikushoma how do you call it? Nibaza kushoma. Nibambuka Nibaza- Nibambuka orutindo abazaire basindikirize abaana baabo. Kare baaba nibaruga aha ishomero headmistress egyo egyo eri aha ni rufu. Na rwayombekwa abaana Titurikwenda baije abaana babe kuzaanira. nibakurosinga bonka. Ahi twaza kuhandiikira amakuru aga, twasiga ab'ekitongore ky'enyamaishwa ekya UWA baabateerera esimu okwija kutwara enjubu egi kandi na pooriisi baagiterera kwija kuronda omubiri gw'omwana ogu. Ahabwa TV West, ni Susan Kyarisiima.